Xikhongelo xa loyi a rhendzeriweke exikarhi hi lava va n'wi vengaka. Psalm 41. Xikhongelo xa loyi a kombelaka ku hanyisiwa. Ku katekela munhu loyi a anakanyaka swisiwana. Siku a welaka ekhombyeni hosi Xikwembu xa n'wi lamulela, xi n'wi hlayisa ni ku n'wi nyika vutomi, xi n'wi katekisa emisaveni, a xi n'wi tshiki a wela emavokweni ya valala va yena. Hosi Xikwembu xa n'wi tiyisa loko a vabya, loko a ri esangwini ra vuvabyi xa n'wi ongola. Mina ndzi te, we hosi, ndzi twile vusiwana u ndzi horisa, hambileswi ndzi ku dyoheleke. Valala va mina va luka mano va ku, xana u ta fa rini munhu loyi? Hi ta ka hi nga ha vulavuli hi yena. Loko un'wana a ta ku ta ndzi pfuxela, wo tela ku ta ndzi koya ntsena, a ri karhi a xopaxopa leswi a nga ta ndzi onha vito ha swona loko a humile. Hinkwavo lava ndzi vengaka va hlengeletana va ndzi hleba, va ndzi navelela swo biha, va ku khote. Hambi kona leswi a etleleke onge wu ta pfuka, hambi a ri munghana wa mina loyi a ndzi n'wi tshemba, loyi a ndzi dya na yena, sweswi u lwa na mina. Kambe we hosi, ndzi twile vusiwana u ndzi pfuxa leswaku ndzi ya tirihisela eka vona. Loko valala va mina va tshika ku khana, ndzi ta tiva leswaku wa ha ndzi tsakela. U ta ndzi seketela hikuva a ndzi na nandzu, kutani u ta ndzi hlayisa kusuhi na wena hi laha ku nga heriki. A ku khensiwe hosi Xikwembu xa Israyele, sweswi ni laha ku nga heriki. Amen, amen, amen.